जी, मेरा नाम एजाज अहमद है, मैं जीएनएन से हूँ। डॉक्टर साहब, एक तो आपसे सवाल है और जनरल साहब आपसे सवाल है। जनरल साहब से पहले पूछ लेते हैं कि एक तो ये जो एक्सरसाइज का मतीन ने तस्करा किया, लेकिन इसके साथ साथ बहुत सारे वीडियोज भी आ जाती हैं कि ये हो गया, वो हो गया, इतनी मोर्चे गिरा दिए, इतने जहाज़ गिरा दिए। हमें थोड़ा सा स्पेसिफिक इस हवाले से भी आप बता सकें कि एक्चुअली लाइन ऑफ कंट्रोल पर और वर्किंग बाउंड्री पर क्या सूरत हाल है। फिर इंडियन मीडिया बहुत बुलंद बांग दावे करता है कि हमारे पास रफ़ाइल आ गए हैं, पाकिस्तान के पास इसका तोड़ नहीं है। तो हमारे पास तोड़ क्या है उसका? और डॉक्टर साहब, आपसे सवाल ये है कि आज ही अमेरिकी तर्जुमान ने ये कहा है कि मार्को रूबियो जो है यूएस सेक्रेटरी ऑफ स्टेट, वो आपसे और इंडियन काउंटर पार्ट से बात करेंगे। इंडिया ने एक ये मजाक बनाया हुआ है कि हर कुछ साल के बाद वो एक फॉल्स फ्लैग करता है और फिर पाकिस्तान पर इल्ज़ाम शुरू कर देता है। हमारी प्री कंडीशंस क्या होंगी और क्या मीडिएशन पॉसिबल है मौजूदा सूरत हाल में? नहीं, ज़रा एक सेकंड, ऑलरेडी उनके 4 सवाल हैं एक ही में, सो मेरा पहले हैंडल कर रहे थे, अभी करते हैं, अभी आपके पास विल कम टू यू। तो इस पे अगर आप कमेंट कर दें, इज देयर एनी अपडेट ऑन द करंट सिचुएशन? देखिए, वी हैव ए नंबर ऑफ टेलीफोन कॉल्स रिक्वेस्ट हमने भी भेजी हुई हैं, हमारे पास भी है। वी आर मैनेजिंग इट एज पर मैक्सिमम पोटेंशियल। लेकिन ये जो आपने सेक्रेटरी रूबियो की बात की, उन्होंने चूँकि मेरा शायद एक ट्रैवल था जो मैंने पोस्टपोन किया, यू ऑल नो, काबुल के बाद मैंने ढाका जाना था, तो उन्होंने रिक्वेस्ट मुझे भी भेजी हुई है और गालबन प्राइम मिनिस्टर हाउस भी आई है। तो whosoever is available will talk to him when he calls. Obviously foreign office as per the standard practice will tie up the time. जहाँ तक फॉल्स फ्लैग है, हमने तो इसको अपनी इवन पहलगाम पे सीरियस रिजर्वेशन फ्लैग कर दी हैं। पहले आपने सब कुछ देखा है जो जनरल शरीफ ने आपको दिखाया है। दिस एब्सोल्युटली क्रिस्टल क्लियर दैट वी डू नॉट बिलीव कि ये है, लेकिन इसके बावजूद वी हैव ऑफर्ड, ओके फाइन, इफ हुआ है, यू से दैट इट्स हुआ है, तो प्लीज़ give the evidence to the neutral independent investigators. What is the problem about not having a probe? So अगर probe होगी तो only then we would know कि where do we stand. तो ये false flag जो है, ये एक इनका ड्रामेटिक किस्म का ये इनका प्लान है। पुलवामा देख लें, मैंने अभी आपको मेडलिन ऑलब्राइट की किताब प्रेसिडेंट क्लिंटन के विजिट का बताया। I was present 2nd of December 1998 when after the detonation in Oval Office with Prime Minister Nawaz Sharif, and we have dialogue. Madeleine Albright, Sandy Berger, Rubin Talbot, they were all there. I, Sartaj Aziz Saab, apna Mushahid Hussain Sayyid, Shawaz Sharif Saab and Riaz Khokar were there. So you see, but these are the things one cannot divulge. These are national history and archives, and they are there where it should be. So let me assure you, we know that there is false flag and how it is to be dealt with. So we have raised our reservations, offered independently. So I think gradually the international community, the way they drummed up false propaganda in the first 48 hours has died down already. You have seen that the Indians खुद वो सवाल वही पूछ रहे हैं और they are questioning many things. So this is how their narrative has virtually gone for the six, and their propaganda has fallen. So हम अभी भी हमारी जो ऑफर है वो है, जहाँ तक आपने ममालिक की जिक्र किया, मीडिएशन की बात की। देखिए, मीडिएशन नहीं, इन्वेस्टिगेशन की ज़रूरत है, मीडिएशन तो कोई ज़रूरत नहीं है। So our friends have offered and they must be trying. The need of the hour is, because both countries being nuclear, need of the hour is any escalatory move can go to a direction which would be unsustainable, not between the two countries, maybe for the entire region. So it is a combined responsibility of friends and the regional actors to make sure that India doesn't make this mistake. But as General Sharif has said, on behalf of armed forces, they are alert, they are ready, and they are, inshallah, in a position to give a befitting response of the nature, and we will choose time and mode, of our liking. Thank you. I'll just add to that. आपने कहा इन्फॉर्मेशन आती है कि जहाज़ ही हो गया, मुख्तलिफ तरह इन्फॉर्मेशन। अगर तो आप अपनी इन्फॉर्मेशन सोशल मीडिया से ले रहे हैं तो आपको बहुत तरह की इन्फॉर्मेशन मिलेगी। तो आई वुड रिक्वेस्ट
that please only refer to the credible sources of information. Especially یہ جو circumstances چل رہے ہیں اس کے اندر, the social media, the accounts, they are not a credible source of information. وہاں سے آپ کو بہت کچھ ملے گا. اپنے دعوے کی بات کی, وہ دعویٰ کہتے ہیں کہ جی ہمارا رافائل اور یہ وہ, تو ان کے دعوے تو پہلگام پہ بھی ہیں, ان کے دعوے تو بہت سی چیزوں پہ ہیں. ان کے اگر ہم ان کے دعووں پہ چلنا شروع ہو جائیں تو then the world will look entirely different. And lastly, جو آپ نے DGMO کی ٹاک کی بات کی, there is a long standing arrangement of routine ہوتی ہے, DGMO ایک ہاٹ لائن اسٹیبلشڈ ہے, اور وہ ہر ٹیوزڈے کو اس کے اوپر ایک بات چیت ہوتی ہے. اس کے اندر جو سا ہے دونوں سائڈس کی پروٹوکول یہی ہیں کہ وہ اس بات چیت کو, اس کانٹیکٹ کو پبلک نہیں کرتے. We don't know that for what reason the Indians thought it's necessary کہ انہوں نے آ کے اس کو پبلک کرنا ہے. Perhaps they felt, جس طرح انہوں نے کہا کہ in the narrative, in the information domain, they have nothing to tell. تو they thought it's کہ جی اس کو اپنی پبلک کو بتایا جائے کہ ہم نے وہاں پہ سیز فائر وائلیشنس کی بات کی ہیں اور ہم نے یہ بات کی ہے. تو this is not something that is talked in public. So this is an arrangement long standing between the two countries. جی صدیق ساجد جی, ایک نیوز ہے. ڈاکٹر صاحب ابھی آپ نے حال ہی میں کابل کا وزٹ کیا, اور اس کے فوری بعد یہ 71 جو ڈی جی صاحب نے بتایا کہ ٹیررسٹ افغانستان سے پاکستان داخل ہونے کی کوشش کر رہے تھے, پراکسیز کی بات کی, تو کیا آپ کی ان کے ساتھ اس حوالے سے جو بات ہوئی اس کا نتیجہ اس صورت میں نکلا کہ شروع میں کیا کہا آپ نے؟ کابل وزٹ کیا. جی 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 جی, وہ تو پھر وہی جاری, بلکہ سب سے بڑی تشکیل جو ہے وہ پاکستان کی سرزمین پہ آئی. دوسرا ڈی جی صاحب, آپ سے ایک سوال ہے کہ انڈین جو پرائم منسٹر ہیں مسلسل نیشنل سیکورٹی کمیٹی میٹنگ, کیبنٹ میٹنگ, اور ان کا انڈین میڈیا یہ کہہ رہا ہے کہ جو پرائم منسٹر ہیں انہوں نے اپنی فوج کو گرین سگنل دے دیا ہے پاکستان کے اوپر حملے کا, اور یہ کہا گیا کہ وہ اپنی مرضی سے جگہ کا تعین کر لیں, مقام کا تعین کر لیں, ٹارگٹ کا تعین کر لیں. تو ہماری طرف سے جو ہے آپ کا اس کو رسپانس کیا ہوگا؟ میں کابل کا جواب آپ کو پہلے دے دیتا ہوں. دیکھیں, ڈونٹ مکس ٹو تھنگس ٹوگیدر. You cannot change your neighbors and you have to deal with them. This is no solution کہ اگر ہمیں پتہ ہے کہ ان کی سرزمین ماضی میں استعمال ہوئی ہے تو ہم اپنے تعلقات کو بند کر دیں. It is not neither good for economy, nor trade, nor even Islamically, it's not allowed. So the government and the stakeholder decided that we should re-engage Afghanistan. So I visited Afghanistan. The visit was absolutely marvelous, both from political point of view, from economic and trade point of view, from refugees point of view. And also, وہ نہیں کرتے چوئی صاحب, جنرلی پریس ٹیک آؤٹ نہیں کرتے, وہ پریس ریلیز نہیں ہوتی. اٹ از ان یوزول اینڈ ایکسٹرا آرڈنری ارینجمنٹ کہ انہوں نے میرے ساتھ کھڑے ہو کے, ہمارے کاؤنٹر پارٹ نے, وی شوڈ اپریشیٹ. بجائے یہ کہ اگر ہم ایسی چیزوں پہ کرٹیکل ہوں گے تو جو اس کا پازیٹیوٹی ہے وہ انڈیا تو بھیجے گا ان کو. دیکھے آپ نے تو بڑا, پرائم منسٹر صاحب سے میری میٹنگ ہوئی, مجھے بتایا کہ وہ بہت تھوڑی میٹنگ کرتے ہیں. اٹ واز ایلیبوریٹ میٹنگ وتھ پرائم منسٹر خود. اس کے بعد ڈی پی ایم سے میٹنگ ہوئی, ان کی پوری کیبنٹ کے جتنے مین ونگز تھے وہ سارے تھے, اور پھر متقی صاحب سے میٹنگ ہوئی. تو میں تو اس کو بہت اپریشیٹ کرتا ہوں. ہمیں دیکھیں, ہم نے رہنا ہے ایک دوسرے کے ساتھ, اور ہماری جو بہتری ہے ان کے لیے بہتری ہے, ان کی جو بہتری ہمارے لیے بہتری ہے. سو گورنمنٹ اینڈ دی اسٹیک ہولڈرس دے ڈیسائیڈڈ کہ وی شوڈ ری انگیج, اور اس کے نتیجے میں گیا, اور the visit was absolutely fine. اور میں نے یہاں آ کے آپ کو نہیں بتایا کہ وہاں میں کیا کہہ رہا ہوں. میرے بائیں ہاتھ متقی صاحب کھڑے تھے, اور میں ہر چیز جو کچھ ہم نے اناؤنس کیا, جو کچھ ایگری کیا, میں نے ٹرانسپیرنٹلی قوم کو اور دنیا کو بتا دیا, اور انہوں نے بھی اس کو اسی پیرائے میں لیا, اسی طرح رسپونڈ کیا. تو پہلے اگر ہم کابل کو اس میں ڈریگ ان کریں گے, آئی تھنک اٹ ول ناٹ بی فیئر. سو اٹ از ناٹ اے نیشنل انٹرسٹ. دیکھیے آپ, وی آر ناٹ کنسرنڈ کہ وہ کیا کہہ رہے ہیں, وہ ان کی اپنی کنزمپشن کے لیے جو کہہ رہے ہیں. ہم آپ کو بار بار یہ بتا رہے ہیں, ہم پہلے بھی کمیونیکیٹ کرتے رہے ہیں کہ ہم تیار ہیں, آزمانا نہیں. 2019 میں بھی ہم نے یہ بتایا تھا کہ وی آر ریڈی. وی آر ناٹ دی ون ہو آر گوئنگ ٹو انیشیٹ اینی ایگریشن. وی آر اے ویری ریسپانسبل اسٹیٹ اینڈ ویل آلویز فالو دی پاتھ آف ریزن اینڈ کنسٹرکٹیو انگیجمنٹ. بٹ اف دے تھنک دیٹ اگریشن از دی پاتھ فارورڈ, تو آر میسیج از اونلی دس
We are ready. Don't test it. Thank you, sir. Jiang Chao, Xinhua News Agency. We have seen that in the past days, Deputy Prime Minister and Foreign Minister held a phone call with Chinese Foreign Minister Wang Yi, and according to a release from Chinese Foreign Ministry, China reaffirmed its support to Pakistan on counterterrorism and safeguarding its national interests and national authority and territory, and also support to carry out investigation on the incident in Pahalgam in a fair and objective way. So my question first to DGSPR that one thing when in your presentation about the Chinese national who are being attacked on October the 6th, 2024, that a account on social media to show indicating that this account knows the attack ahead of the thing happen. So have you ever traced the background of this account, who are behind it, and are you planning to present these evidence after the investigation to your Chinese counterparts? This is my first question to DGSPR. So second question, that we have already seen yesterday that Indian authority has, especially its leadership, has released a lot of signal on solving